ምን አየሽ ኢትዮጵያና እዚህ ያለው ፖሊስ እዚህ ኢትዮጵያም ያሉት ፖሊሶች ከናንተ ምን ይማራሉ? Treat people like humans. I would say that for the police in Ethiopia. ባለመመድ እንዳለው ትሬኒንግ ምናምን እንዳለው ፊዚካል ፊት ለመሆን Yeah, I mean it's a continuous education as well. እዚህ ያለው ህግ አሁን ከናንተ ጋር የሆነ ሰው ፐብሊክ ኤሪያ ላይ ወጥቶ በካሜራ ቢቀርጽ ምናምን እስከ ምን ያህል ሊሚት ነው መግለጽ የሚችለው የሚከለከልበት የማይከለከልበት ቦታዎች? አባት አረስት አድርጌያለሁ in front of his ልጆቹና it's hard because I know the ልጆቹ they're calling daddy, where's daddy going ምናምን ሲሉ ስቸኩልስ ወደ ቤት ለመሄድ እቺን አብርታችሁ ያለ ምንም ጉዳይ ሳትጠሩ ምናምን ቶሎ ቶሎ አጥላጥላችሁ የመሄድ ነገር መጣነበት ጊዜ አሜሪካን በጣም እንደ ገነት ምናምን የሚታይበት ዛፍ ላይ ገንዘብ እየወረደ ምናምን እየተሽመጠጠ አለ የኛው ነሽ አማርኛ ሚጣ the entire time ሚጣ ጄላት ውስጥ ደግሞ ሚጣዬ I think sergeant ሆኖ መሰለኝ ወደ ውስጥ ገባ እንስር ቤትም ነገር አለ ሰዎች ለብር ማን ለማየት መጣሽ ነው ምናምን አሉኝ I was like no I just want to see how things are ran down here you know I'm a police in the US so like what ብሎ አመናጭቀው going ነው ያስወጡኝና የሚያስሮጥ ነገር ካለ እሮጣለሁ 25 pound every single day 25 pound ምንድናቸው ግን አሁን በአብዛኛው ሁሉም ወጣ ግዴታ ናቸው ሁሉም እነዚህ ነገር መሸከም anything Ethiopia የሚል ዘፈን እወዳለሁ ሀገሬን እወዳለሁ ሰላም እንግዳ ፖሊስ ሲባል እንግዲህ ጤና ይስጥልን ሲባል አበሻ ነች እንዴ ነው ይባላል? አዎ አበሻ ነኝ። እንኳን ደህና መጣሽ። እንኳን ደህና መጣችሁ ለሚኔሶታ ዊንተር ሶዳ እንዴት አያችሁት ሚኔሶታ? በጣም ይበርዳል ይኸው እንደምታየው በጣም ይበርዳልና ሰዎች ተቆሙልና አንድ በጣም ጀግና ኢትዮጵያዊ ፖሊስ አለች ሚኔሶታ ላይ ምናምን እኛ ጋርም ዲሲ ላይ ያሉ ግን አይተናቸው አናውቅም እና እንደዛ ከሆነ እንግዲህ ለብዙዎች ተምሳሌት ትሆናለች ብዙዎች ታስተምራለች የኛሰው አሜሪካ ሚል ፕሮግራም አለን እንግዲህ የኛሰው በብዙ ሙያዎች ውስጥ እንዳሉ ለማሳየትም ብዙ ፕሮፌሽናል ሰዎች እናቀርባለን ቢዝነስ ኦነሮች ምናምን ዛሬ ደግሞ ድል ገጥሞን ይኸው እንግዲህ በፖሊስ ህግ አስከባሪ ስላገኘሽ ደስ ብሎናል ብርድ ነው ወደ ውስጥ ገብተን ደግሞ የቀረውን ነገር እናወራለን Definitely thank you for giving me this opportunity all right thank you ጤና ይስጥልኝ ክብራትና ክብራን በሚዲያ ታዳሚዎች እንደምንከርማችሁ እንደምንሰንብታችኋል ሁሉ ጊዜ እንግዲህ በየሳምንቱ በጣም የሚያስደምም ፕሮግራሞች ይዘንላችሁ እንቀርባለን ዛሬ የምንገኘው ሚኒያፖሊስ ሚኔሶታ ነው ዛሬም እንደተለመደው አንድ ጀግና ኢትዮጵያዊ እስከዛሬ ካቀረብናቸው ፕሮፌሽናሎች ለየት ያለ ሙያ ውስጥ ያለች እህታችንን እናቀርበናል ከሷ ብዙ ነገር ትማራላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሁኑ ከሄላ ጋር ያለን ቆይታ በጣም እጅግ ውብና ማራኪ ይሆናል ብለን እናስባለን ስላገኘሽ ደስ ብሎኛል እኔም ደስ ብሎኛል thank you for giving me this opportunity እስቲ ተመልካቾች እንተዋወቃችሁ እስቲ ማን ትባያለሽ ሄላ ማወር እባላለሁኝ እዚህ በሚኔሶታ ውስጥ የሜትሮፖሊስ ነኝ nice to meet you guys all መቼ መጣሽ ወደዚህ ሀገር I came when I was 12 years old. I just celebrated 41 ዓመቴን 2 weeks ago. Wow, happy birthday. Thank you. 2 weeks ሆኖታል November 17 ነው ስለዚህ መጀመሪያ የመጣሁት ቨርጂኒያ ነው ከቤተሰብ ጋር እኔ ነኝ የመጨረሻ የመጣሁት ከቤተሰቦቼ ከኔ በፊት መጥተው ነበሩ so I was in Virginia I moved around
the states እና እዚህ 2000 ጀምሬ ሚኒሶታ ነኝ የነበርኩት አዎ እንደመጣሽ ትምህርት ቤት middle school ነው የጀመርኩት Gunston Middle School in Arlington Virginia አዎ do you know that yeah Arlington ሰፈራችን ያው እዛ ነው መጀመሪያ የሄድኩት እና አንድ አመት እዛ ተማርኩኝ ከዛም Wisconsin move አድርጌያለሁ Iowa like I said I moved around the states yeah ከዛም 2000 this was the place was destined for me to stay እና እዚህ on 24 አይደለ 24 years old wow ስለዚህ ሚኒሶታ በጣም ሚኒሶታ ቤት ወደሻታል ወደታለሁ ብርዱ ነው እንጂ የማይወደደው ሁሉ ነገር ይወደዳል እንደዚህ እየለበሽ አዎ ይበርዳል ውጪ ነው mainly ምን ሰራው አሁን ይሄ ተሸከምሽው ነገር ብዛቱ ምንድነው about 25 pounds ስላለሁኝ 25 pound all day አይከብድም ይከብዳል ግን it saves my life too the vest is heavy አሮጦ የሚያዝስ ነገር ካለ እሮጣለሁኝ ያስሮጣል የሚያስሮጥ ነገር ካለ እሮጣለሁኝ መኪናም አለኝ ስለዚህ በመኪናዬ እጠቀማለሁኝ እንዴት እስቲ ወደ ኋላ መልስ እንዴት መጀመሪያ መቼ ነው ጆይን ያደረግሽው So law enforcement career sejammer I was with Hennepin County as a detention deputy we worked in the jail system so inmates simetu suspects simetu house እናደርጋቸዋለን book እናደርጋቸዋለን we prepare them to go to court ምናምን and I did that for 5 years and a half because I wanted to come out and work on the street Metro applied adarkuኝ I've been with them for 5 years and 7 months now so in the law enforcement career I would say about 10 years ሊሆነኝ ነው detention deputy ጀመርኩኝ አሁን እንዴት ገባሽ you know sometimes life events happen and it just gears you to a different passion and I would say my life journey now is the position ላይ ያደረሰኝ ከዛ ፊት ግን ስለዚህ ሙያ የምበርሻ መልካከት ምን ነበር እንደው ልጅ ሆነና አሁን ሳድግ ዶክተር ነው ሞኖ ኢንጂነር ነው ሞኖ ምናን ይባላል ያ እኔ ሆስተስ መሆን ነበር ህፃን እያለሁኝ የምለው ሆስተስ ያ like I said 12 ዓመቴ ነበር እዚህ ስመጣ there's a lot of things that life like happen ይሆናል it made me interested in the criminal justice the laws ማወቅ መፈለኩኝ እና I'm here and I help people it fills my cup ምንድነው ክራይቴሪያው አሁን ሰዎች አሁን ይሄን አንቺ የሚመለከቱ ሰዎች እንደዚህ እንዳንተ አይነት ፕሮፌሽናል ውስጥ ጆይን ማድረግ ይፈልጉ ምንድነው መጀመሪያ ማድረግ ያለባቸው ክራይቴሪያውስ so እኔ መናገር የምችለው for the state of Minnesota ነው for the state of Minnesota you need 2 years minimum degree in law enforcement law enforcement and I went to school and I got my bachelor's in criminal justice and I didn't have the law enforcement aspect of it and now I had to go an additional year theory na at the skills program soon ተምሬ ነው I got a certificate in the law enforcement ሌላዎችም የአራት አመት ዲግሪ ካላቸው they just have to go into the law enforcement theory portion and the skills program which is an additional year it's certified ለመሆን ከዛም you have to take the state post ብዙ ጥያቄዎች አሉ ከዛም you apply እሱን ፈተና ካለፍ like you know nurses doctors they have to take the state post requirement አላቸው ፖሊሶችም እንደዛ ነው እሱን ካለፍክ በኋላ የፈለከው ኤጀንሲ አፕላይ ማድረግ ትችላለህ ብዙ ኤጀንሲዎች አሉ ፖሊሶች እና you choose one and you apply very competitive ነበረ እኔ ያኔ apply ሳደርግ ብዙ ሰው ነበረ apply የሚያደርገው እና a few selected people ነበር choose የሚደረጉት አሁን no not a lot of people want to go into the profession so it's easier to get in lemon historically a lot changed without getting into it ለዛ ነው once you apply agency ውስጥ ደግሞ apply ካደረክ በኋላ there is panel interviews you have to go through is የመጀመሪያውን panel interview ካለፍክ በኋላ ደግሞ you have to do psychological interview the physical aspect and you know exercise ምናምን test መደረግ አለ health assessment አለ እሱን ማለፍ አለብህ ከዛም the chief's interview አለ እሱንም ካለፍክ በኋላ ፖዚሽኑን ኦፈር ትደረጋለህ
So it does take a minimum of 2-year education in the state of Minnesota ለማለት ነው ስልጠናስ በጣም ብዙ ስልጠናውን ከውጭ ስንሰማ በጣም ፊዚካል yeah there is a physical demand on it መሮጥ አለ push up አለ ካምፑስ ገብታችሁ ነው መጀመሪያ ወደ ትምህርት ቤት ራሱ እየተማርክ እያለ the skills program it's hand on practice ማለት ለ6 ወር you know you get mazed ምናምን experience እንድታደርገው ማለት ነው because when you're inflicting pain እንደዛ ሌላ ሰውን pepper spray ስታደርግ እንዴት ነው react የሚያደርጉት right እሱን experience እናደርጋለን መሮጥ አለብን because this job demands you to be healthy and fit to be able to do the job so እኛ ግን ከውጭ ሆነ ስንሰማው በጣም ልምምድ ላይ በጣም ከባድ ልምምድ እንዳለው ትሬኒንግ ምናምን እንዳለው ፊዚካል ፊት ለመሆን I mean it's a continuous education as well የሁለት ዓመት ትምህርቱን ተምሮ ሰርቲፊኬሽኑን ተይዞ አለቅ አይደለም there's post requirement every year there's a certain amount of credit that we have to fulfill and as far as the physical aspect the test አንደረግም በሱ ግን it's always good to keep up with yourself so you're able to do the job አሁን አንድ ሰውን ቼዝ አንታውን ልሮጥ በተን ሮጬ መያዝ መቻል አለብኝ you know I mean not always ላሊዝም እችላለሁ ግን you should be able to wow very interesting ተመልካቾች ገና ትንሿን ፓርት ነው የጀመርነው ለዛ ብዙ ምን ጫወተው ነገር አለ አብራችሁን ሁሉ ከቀጣዩ ማስተካከያ በኋላ ተመልሰን እንመጣለን አብራችሁን ሁሉ ሸራተን አዲስ ሆቴል አጠገብ ወዳጅነት ፓርክ ፊት ለፊት ቤት ቢኖረኝ ብለው ተመኝተው ያውቃሉ ባራ ፕሮፐርቲ በከፍተኛ ጥራትና ፍጥነት እየገነባ ባለው ውብ መንደር ለ50 ቤቶች ብቻ ይወጣ ታላቅ ቅናሽ አዘጋጅቶ እየጠበቃችሁ ነው ከባለ 1 እስከ ባለ 4 መኝታ ቤቶች ያሉን ሲሆን 10% ቅድመ ክፍያ ከ852,000 ብር ጀምሮ የቤት ባለቤት ይሁኑ እርሶም በሚመኙት ቅንጡ መንደር ውስጥ በኢትዮጵያ መጀመሪያ የሆነው የቤት ውስጥ የበረዶ ላይ መንሸራተቻ የእግር ኳስ የቅርጫት ኳስ ሜዳዎች እንዲሁም 2 የመዋኛ ገንዳዎችን ይዟል ቤት ሳይሆን መኖሪያዎትን ይዙ ለበለጠ መረጃ በቀጥታ ወይም በዋትስአፕ ይደውሉልን እስከ 12 ዓመት ሊሴ ተማርሽ ከአያቴ ጋር ነው ያደግኩት አያቴ ናት ያሳደገችኝ አያቴ የት አካባቢ ቄራውስ ታስታውሻለሽ አለሽ ሚሞሪው ልጅ ሆነሽ ነው የወጣሽው definitely በጣም ደስ የሚል ጊዜ ነው ከአያቴ ጋር ያሳለፍኩት እዛ እና አንቺ ግን ልጅ ነበርሽና እዚህ ስመጪ ቤተሰቦች ቀድመውሽ መጥተዋል ስለዚህ ሁሉም ነገር አልጋ ባልጋ ተስተካከለበት ነገር ነው የመጣሽው ግን እዛው ነሽ ልጅም ብትሆኚ በተለይ ደግሞ ያን ጊዜ ወደ ኋላ መልሱልኛ የመጣንበት ጊዜ አሜሪካን በጣም እንደ ገነት ምናምን የሚታይበት ዛፍ ላይ ገንዘብ እየወረደ ምናምን እየተሽመጠጠ ነበር ስመጪ አንቺ እንዴት አየሽው በሙቪ እንደምታየው የሊሴ ደግሞ ተማሪ ነሽ ያኔ ሙቪ ምናምን አይጠፋም ሊሴ እሱን አላውቀውም ግን no it's just I've never thought about America እንደዚህ ነው ምናምን ብዬ አስቤው ማላቅም እዛ ያለውኝና I guess I just migrated here and take it one day at a time ሄደሽ ታውቂያለሽ ከዛ በኋላ Ethiopia? Yeah, of course. Yep. I actually went back 3 years ago. She passed away during COVID. I went back. That was the last time I was there. ግን አሁን 12 ዓመት ሙሉ ሞተሽ እስቲ አማርኛሽ በጣም Thank you. እንዴት ነው? It takes practice, right? ያልተላቀቀው እስቲ አላ አወራለሁኝ አንዳንድ ቃሎች አይገቡኝም እንጂ but of course. እንዴ በ12 ዓመት ልጅ ሆኖ ኮንታት ማለት በጣም በዛ ላይ እዚህ ሚድል ስኩል ሃይ ስኩል የልጅ ኮሌጅ ምናምን ነገር በተለይ ደግሞ ቅርብ ላይ አካባቢ ላይ ቤተሰብ ከሌለ ሁሌ የምታወሪው ሰው ምናምን ከሌለ ለሱ እንዴት ነው የጠቀመሽ ነገር አለ ኢንጌጅመንት ከሌሎች ሰዎች ጋር definitely ጓደኞች አሉኝ አበሾች ጓደኞች እነሱም ያንግ ሆነው ነው የመጡት you know similar age እናወራለን በአማርኛ ሲያስፈልገን በእንግሊዘኛም ሲያስፈልገን እናወራለን you know የመጀመሪያ ቋንቋዬ ስለሆነ አረሳውም although I used to be really fluent in French French ታውሪ ለበረ ግን ቨርጂኒያ ያለሁኝ የመጀመሪያ ጓደኛዬ she was from Cameroon እና ታሻ ነበር ስሟ እና ከሷ ጋር ሁሉ ጊዜ በፍራንስኛ ነበር የምናወራው ግን after I moved away from Virginia
አሁን እሰማለሁኝ መመለስ ግን ይከብደኛል በፈረንሳይኛ yeah so as long as you practice it አማርኛውም አይጠፋም I just have hard time እንትን ማንበብና መጻፍ እንጂ አይ ከዚህ በኋላማ አይጠፋሽም yeah no you know when my aunt comes in from Canada ምናምን ድራማ እናያለን የአማርኛ ድራማ you know is ETV ላይ ምናምን የሚመጣውን ሰው ጠፍቶባቸው ምናምን ሲፈልጉ እሱን ስለምታይ ቁጭ ያለው ሰው yeah በጣም አሪፍ እሺ አሁን ስላለሽበት ዲፓርትመንት ደግሞ እናውራ ብዙ አይነት ዲፓርትመንቶች አሉ በፖሊስ ውስጥ there are so many I'm not going to be able to list all of them just I'm going to start የኔ metro transit now we mainly focus on transportation any buildings or any facilities that Met Council have so we're under the governor in any department ማለት ነው there's city police there's state troopers sheriffs the sheriffs they're in the counties there is park police UFM police you know university ውስጥ የሚሰሩ ፖሊሶች አሉ ሌላ ደግሞ airport police አለ I'm sure for airport police ታያላችሁ I know they have a huge metro police in እናንተም ጋር Virginia metro transit in New York ምናምን so that's my department we're in 8 counties 88 cities so we cover a vast geography like but you know and mainly St. Paul ነኝ ያለሁት right now so ስለዚህ ሜትሮ አካባቢ ላይ ነው እንጂ አሁን ኖርማሊ ድራይቭ ስታረጉ የሆነ ሰው መኪና ሲነዳ ወይ የሆነ ፋውልት ምናምን ብታዩ we stop them definitely it all depends on how egregious it is right red light like ቁጭ ብዬ so ካለፈ of course I'm going to pull him over ሁላችንም we're licensed under the state of Minnesota right so when you see this we're all licensed police officers we have a duty to do so just because I'm a transit officer that doesn't mean I'm not going to conduct traffic that's like there's a misconception of transit's natural they can't do this they can't no they can you know ያ ህግ ማስከበር ለማንም ህግ ሲታይ ግን ፖሊሶች ህግ ማስከበር አለባቸው so one especially this area I don't know if you notice there's people they get lost they drive it the wrong way we will stop them you know we educate if we have to cite we cite them our main duty is to educate them give them grace you know so ብዙ ጊዜ ግን አሁን እኛ አካባቢ ያሉት ሜትሮ ትራንዚት ፖሊሶች ምናምን ሜትሮ አካባቢ ነው የሚቆሙት እዚህ እናንተ ጋርም 2 days ago አይቻለሁ ፖሊስ በቀን መኪናው ቆሟል ቁጭ ብላችሁ ምናምን ነገር ምንድነው ሶሻል ሚዲያ ነው ምናምን የሚያዩት እዛ እንላለና ያዩ ምን ይላል ቁጭ ነው ፖሊሶች no አረ ሳይሰራና we have like reports that we have to do right we get all kind of crimes trained ላይ በተለይ እና report አለን ቀኑ ሙሉ ቁጭ ብለን አይደለም call ሲመጣ እንወጣና handle እናደርጋለን and training continuous training አለን ዲፓርትመንታችን የሚልክልን we have to fulfill those as well እንደምናየው እንደ ሲሉ እናያለን ምናምን እንደ ምን እየሰሩ ነው አንዳንዱም ናፕ የመውሰድም ነገር ምናምን አለ no absolutely not we do our duties and አይደለም እንዳየኸው አይደለም እርግጠኛ ነኝ ብዙ ስራ አለን ሰራው you know it's very demanding ብዙ ነገር አለ it's not just call-ን ወስዶ ቁጭ ብሎ መኪናው waiting for the next call አይደለም ደግሞ ኮምፒውተራችን ውስጥ ካሜራዎች አሉ we look at things around us and you know proactive እንሆናለን before the crime happens ፖሊስ እና ሴትነት እንዴት ነው ፖሊስ ሳውንድ ፖሊስ በተለይ ደግሞ አሁን እዚህ የምንኖርበት ሰሜን አሜሪካ ውስጥ it's not easy አንቺ እንዴት ነው ፖሊስ ሆኖ ሴት ሆኖ ስራውን እዚህ አጣምሮ ቀላል ነው ቀላል ነው አይደለም definitely there's challenging moments but it's something that you get through right even the time ምናምን ከፋሚሊ ጋር demand ያደርጋል ለሊት የምንሰራበት ቀን አለ 14 ሰዓት እኔ ደግሞ እናትም ነኝ ሚስትም ነኝ so I have a family 14 ሰዓት የምንሰራበት ቀን አለ 16 ሰዓት የምንሰራበት ቀን አለ
to say the least easy ነው ለማለት አልችልም you know again you have to have your mind ready when you get into this kind of career what are your expectations even trainings in the direct they put us under pressure because there is mentally challenge የሚያደርግ situation ውስጥ ነው የምትገባው you know ሰው ሲጎዳ ታያለ ሰው ብዙ ነገር happen የሚሆን ነገር አለ any decision I make it impactful ይሆናል የሰው life ላይ እና ቀላል ነው ደግሞ እኔ ፐቲት ስለሆንኩኝ ሴት ሆኜ ፐቲት ስለሆን you know አንዳንዶቹ stop ምናምን ስትላቸው ኢግኖር የሚያደርጉ አሉ walk away again we work as a team you know if I'm great in communication ሌላኛው coworker ነኝ ሲመጣ he fills in the gap that we slack you know ብቻሽን እየነዳሽ እንደዚህ ፑሎቨር አድርገሽ ታውቂያለሽ ብቻሽን ከዛ በፊት ግን የሲቲን ፖሊስ ሆነሽ ሰርተሻል No, this is not the city. I was a detention deputy with the Hennepin County. እሱ ደግሞ ከባድ ነው ትንሽ ከባድ ነው I mean ከኢንሜቶች ጋር ምናምን ከኢንሜቶች ጋር ነው most of your time spend የምታደርገው 60 ኢንሜት በተለያየ ነገር ውስጥ ክራይም ሰርቶ የመጡ ሰዎች ናቸው correct there are some of them that are ready to go to prison some of them that are just going through court ምናምን ነው so it gives you an experience የምትማርበት opportunity it's a stepping stone ለኔ የሆነልኝ you know ከእንዴት communicate እንደምታደርግ ብዙ ነገር solve የሚደረገው በcommunication ነው it's not necessarily ብዙ ቱል ነው ያለን yeah I know but you know most of them እኔ ደግሞ ማቃቸው ሰዎች ናቸው ጄል ውስጥም in and out የሚገቡ ማቃቸው ማለት like the people that we deal with ማለት ነው I've talked to them before yeah ውስጥ ያሉ የሚያናገርኳቸው ሰዎች so it makes the job a little bit easier but it's challenging but it's doable ምንድነው the most challenging አሁን በተለይም ደግሞ እዚህ ሚኒስትር ላይ ከዚህ በፊት ተፈጥሮ የነበረው ነገር እናውቃለን በመላው ዓለም በጣም ትልቅ ንቅናቄ የፈጠረ ነገር ነበርና ከዛ በፊትና ከዛ በኋላ መቼም እንደዛ ጊዜ ከዛ በፊት እንደነበረው ቀላል ነው ያላስብም አሁን ያለው ነገር Yeah, I mean, a lot has changed. It's all about building trust with the community and transparency. And for the most part, the community appreciates us. And we are here to serve the people. That's our duty. Yeah, I think it fills my cup to know that I helped someone. Handun ሰው ረጅቴ ቤቴ መግባቴ ደስ ነው የሚለኝ ግን again it's about building a relationship you know knowing your community ነው ማለት ኤቲክሱ ምንድነው አሁን የሚለው የፖሊስ የእናንተ ሙያ ኤቲክሱ አሁን እንዳልኩሽ ሶሻል ሚዲያ ላይ ምናምን የምናያቸው ነገሮች አሉ አሁን ኤክሰሲቭ ፓወር መጠቀም ከሱ አኳያ የሆነውን ነገር የምንሰማቸው የሰማናቸው ያየናቸው ነገሮች አሉ ወደፊትም ግን የፖሊስ ኤቲክሱ ትክክለኛ ኤቲክሱ ምንድነው የሚያስተምራችሁ It's to serve your community. You're you know police ሲደወል በደስታ ቀን አይደለም የሚደውሉልህ አይደለ it's mainly in a place of crisis now and our duty is to respond and help them in any means you know sometimes it requires taking people to jail separating families you know መደረግ ያለበትን ነገር ነው ማድረግ ያለብንና help ማድረግ ነው so that the ethics would be serving your community, helping people with compassion. ግን ብዙ አሁን ሰው ፑሎቨር ካረጋችሁ በኋላ ያን ሰው በጣም አግሬሲቭ ቢሆን ምናምን በጣም ኤክሴሲቭ የሆነ ነገር ፓወር የመጠቀም ግድ ነው again with traffic stop you don't have to የሆነ ሰው መንገድ ላይ የሆነ ሰው አስቸግሮ ብታገኙ ወይ ፑሎቨር አድርጋችሁት የተለያየ ነገር ውስጥ ካገኛችሁ ያ ሰው ይበቃ ኦሬዲ አሬስትድ መሆን ካለበት እና አግሬሲቭ ቢሆን ከናንተ ጋር ግብግብ ቢገጥም ምናምን ማለት ነው so we try to use the de-escalation you know we try to calm them down just because somebody's angry we don't try to be on their level and be angry because ምንድነው ሳትና ሳት match ያደርግ ነው ውሃ ነው የሚያስፈልገው ነው ተረት ቅድም ታወራ ስለነበረ so we're not going to use our emotion and
fire back ማድረግ አይደለም angry መሆን አይደለም we try to stay and de-escalate the situation if we have to give citation we give them citation does it being cooperative help the situation 100% right when somebody is stopped they can ask questions instead of being angry they can ask questions and the police have the right to answer like well why did I get pulled over it's because X Y and Z you know and then they do their check and usually I would say keeping the hands in the steering wheel keeping the hands where it's visible for safety reasons right because we don't know what's in the vehicle and now again I would say we use the tactic of de-escalation arrest መደረግ ካለበት ሰው arrest ይደረጋል yeah you know what I mean they have to abide by the law እኛም ደግሞ we have to carry with the legal process የሚለን በጣም ወይኔ ዛሬ እንደው ፖሊስ ባልሆንኩበት ብለሽ ያልሽበት አጋጣሚ በጣም መጥፎ አጋጣሚ ያጋጠመሽ ጊዜ አለ እንታስታውሽው never የለም no ከፋሚሊ አሁን አባት arrest አድርጊያለሁ in front of his ልጆቹና it's hard because I know the ልጆቹ they're calling daddy where's daddy going ምናምን ሲሉ that I'm a human it's sad for me በተለይ ልጆች should not be placed in that situation ግን again I have the duty that I have to arrest the person because either he has a warrant or you know እንደዛ አይነት ሲቹዌሽን አለ ግን never regret አላደርግም እንኳን ወልሽ በጣም በቃ አንቺ አሁን በዚህ ሙያ ውስጥ በጣም አካምፕሊሽ ያደረግሽበት ቀን ወይ ይሄን ቀን እንኳን ኖርኩኝ ምናምን ብለሽ በጣም ደስ ብሎሽ ሰራሽው There's a lot of moments like that, especially when I see people, like I said, there's people that are unsheltered people, and I was part of the homeless action team, and now we were able to assist homeless family members. Housing, just seeing them be successful in life, it makes me happy. አንዳንድ ሰው ደግሞ የምታገኛቸው drug addicts ይሆናሉ alcoholic ሊሆኑ ይችላሉ just the moment you take time to talk to them listen to them and then you give them an advice and then 6 months 3 months later ስታያቸው when they're sobered and they're living their life they have a job now that just fills my cup so very nice ተመልካቾች ፕሮግራማችን አላለቀም በጣም እጅግ ደስ የሚል ጨዋታ እየተጫወትን ያለነው እንግዲህ ይሄም ፕሮፌሽናል የመጀመሪያ ጊዜ ነው በዚህ ሚዲያ ስናቀርብ ብዙዎች ከዚህ ብዙ ትማራላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ በተለይም ደግሞ ታዳጊዎች እንግዲህ በዚህ ሙያ ውስጥ ያለውን ነገር ቻሌንጁንም መልካሙን ነገር እያሳየን ያዳመጣችሁ ነው ካፍታ ቆይታ በኋላ ተመልሰን እንመጣለን አብራችሁን ሁኑ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ እንዳትረሱ ሸራተን አዲስ ሆቴል አጠገብ ወዳጅነት ፓርክ ፊት ለፊት ቤት ቢኖረኝ ብለው ተመኝተው ያውቃሉ የባራ ፕሮፐርቲ በከፍተኛ ጥራትና ፍጥነት እየገነባ ባለው ውብ መንደር ለ50 ቤቶች ብቻ የወጣ ታላቅ ቅናሽ አዘጋጅቶ እየጠበቃችሁ ነው። ከባለ 1 እስከ ባለ 4 መኝታ ቤቶች ያሉን ሲሆን 10% ቅድመ ክፍያ ከ852 ሺህ ብር ጀምሮ የቤት ባለቤት ይሁኑ። እርሶም በሚመኙት ቅንጡ መንደር ውስጥ በኢትዮጵያ መጀመሪያ የሆነው የቤት ውስጥ የበረዶ ላይ መንሸራተቻ፣ የእግር ኳስ፣ የቅርጫት ኳስ ሜዳዎች እንዲሁም 2 የመዋኛ ገንዳዎችን ይዟል። ቤት ሳይሆን መኖሪያዎትን ይዙ። ለበለጠ መረጃ በቀጥታ ወይም በዋትስአፕ ይደውሉልን። መኪናው ሳውን የመጀመሪያው ነገር ምንድነው የምታደርጉት? አሁን የሆነ ሰው እዚህ ጋር መንገድ ላይ ቆሞ ወይ በመኪና ነው ይችላል ምንድነው የምታደርጉት? የመጀመሪያው we just activate our cameras for traffic stop ነው የምትጠይቀው anytime ካሜራውን ኦን እናደርጋለን። ይሄ ባዲ ካሜራችንን ኦን እናደርጋለን። ኮምፒውተር አለ ስማቸውን ምናምን ራን የምናደርግበት በአይዲ you know or verbally identify ካደረጉ በሱም ቼክ እናደርጋለን። ይሄ ኮምፒውተራችን ነው። PA ላይት አለን you know ይሄኛው ከላይ light light and siren if we need to go urgently to a call አሁን medical overdose ካለ ሰው ከተገጨ ምናምን ነገር you know urgently respond ማድረግ ያለብን ልክ እንደ አምቡላንስ በለው ያኔ እንደዛ አክቲቬት እናደርገዋለን።
ስቸኩልስ ወደ ቤት ለመሄድ እቺን አብርታችሁ ያለ ምንም ጉዳይ ሳትጠሩ ምናምን ቶሎ ቶሎ አጥላጥላችሁ የሚሄድ ነገር የለ we don't do that no ፕሮፌሽኑ በቃ yeah we have to maintain a professional manner wow yeah but by the way አንድ ነገር ላይቶን ምናምን ሪኮርድ ተደረጋለ everything is documented yeah ይሄ ኦን ሲሆን ካሜራው ይወጣል ላይት ሲመጣ ላይ ስታበሩ ካሜራ ይመጣልና ካሜራው there's inspect ይደረጋሉ ካሜራዎች randomly inspect ይደረጋሉ ለምንድን ነው ይሄ ኬስ ነምበር አለ ምን ጽፈበት okay for this reason አሁን ሁለት ሰው ሲደባደብ ምናምን urgently respond ማድረግ አለብን in a situation like that እና ያኔ ኬስ ነምበር አለ ወይም ዶክመንት ማድረግ አለብን I have to respond for this one reasons so again transparency right yeah that's how you build trust ፑሎቨር አሁን አጋጣሚ አንድ ሰው ፑሎቨር ስታደርጊ መጀመሪያው መኪናው እዛ ላይ ይቆማል ከዚህ ጋር ሆነሽ ታጉ ምናምን የማስገባት ነገር ነው ያለው ወይስ ከዚህ ሆነሽ ውስጡ ያለውን የሰውየውን እንቅስቃሴ ምናምን ታያለሽ የሆነ ሪአክሽን ልክ ፖሊስ ማስቆሙን ሲያቅ ሰው የሆነ ነገር ሊኖርም ይችላል አይኖርም ይችላል ብቻ ያለውን ነገር ኦብዘርቭ የምታደርጉበት ነገር አለ so the initial stop ካደረግን በኋላ እንትን license plate ታቸውን ነው plug in go እና አክቲቬት እናደርጋለን because ያኔ ያቃሉ your partners traffic stop እንደምታደርግ dispatchን ምናምን እሱን ያቃሉ traffic stop እኮ it's not easy ነገር አይደለም it's unsafe ምን እንዳላቸው አናውቅም what comes out of that ስለማናውቅ so it gives them a heads up and then backup will come usually and something more ለመጨመር ኃይል አንድ ሰው ስታፕ ስናደርግ usually ሁለት መኪና ወይም ሶስት መኪና የሚመጡት it's because depending on how that person reacts with the first officer right it's not to just ሰውን ለማክበር ብቻ አይደለም it's there is the need of helping your partners እሱን ለማለት እፈልጋለሁ sometimes the community understand አደርግም why there is more than two officers present it's based off situational እውነት ነው ልክ ነው ይሄ ጥሩ መልስ ነው የመለሽው እኔም ራሴ የምታዘበው ነገር አንዳንዴ አንድ ሰው ነው ታስሮ ወይ ቁጭ ብሏል ግን በአት ፖሊስ መኪና ተከቦ ሳይ ይሄ አንድ ሰው ነው ምናምን አለው what yes yep I do get that a lot እና ብዙ ሰው ነው የሚለን it all depends how that person complies are they cooperative የሰው እንዲ በጀርባ ታስሮ they can still be uncooperative እግራቸው በግር ይማታሉ ምናምን እና so hopefully this is very informative very informative yeah have an understanding that's what's going on thank you Helaye yeah no problem thank you for giving me this opportunity oh no ለኛ ነው እንጂ ቤኔፊቱማ ለኛ ነው ተመልካቾች ተመልሰናል ቀጣይ ጥያቄ እንግዲህ የሚሆነው የኛ ኮሚኒቲ ብዙ አለ በዚህ አካባቢ ኢትዮጵያን ሶማሊያንስ በተለይ ምስራቅ አፍሪካ ላይ ያሉ ሀገሮች በአብዛኛው እዚህ ይኖራሉ በተለይም ደግሞ ኢትዮጵያና ሶማሊያን ከስራሽ ጋር ያጋጠመሽ አሉ ኢትዮጵያኖች definitely ያሰርሻቸው there has been yep ያሰርኳቸው even last week ከሁለት ኢትዮጵያኖች ጋር ኮንታክት ነበረኝና ውጡ ተብለው የመጠጥ የጠጡ ነበርና እና ሲጋራ ያጨሱ ውጡ ስንላቸው አንዱ በአማርኛ ለአንደኛው ይነግረዋል አንወጣም የተምናምን ያለ እየጮህበት ማለት ነው አንቺ አማርኛ እንደምትችል አላወቁም እሺ ከዛም እንደዛ ሲቹዌሽን ሲኖር usually one of them is being uncooperative እየሰማን አይደለም አክት የምታደርጉት no እሱ ፓርት ደኔ የነገራቸው ነበር ውጡ መውጣት አለባችሁና ዲቴይን ናችሁ አይዲ ምናምን ይጠየቃሉ because it's a misdemeanor crime እንደዛ ማድረግ open container ይዞ ማጨስ ምናምን ማለት ነው እና ውጡ ስንበላቸው እምቢ በአማርኛ ነው የሚነግረው እንዳትወጣ እሱ አንደኛው ተነስቶ አረናን ይል ምናምን ይባባል አንደኛው ግን እምቢ ያለው
ከዛም ግላባችንን አያደረኩኝ ናውጣ አልኩት በአማርኛ እና ሚጣዬ የኛው ነሽ አማርኛ ሚጣ the entire time ሚጣ ጄላት ወስደኝ ሚጣዬ እያለ ጄላ አልወሰድነውም ትራስፓስ አደረግነው ለ30 ቀን ዩዝ ማድረግ አይችልም ሁሉም ሰው ደግሞ ኮንታክት የምናደርገው ጄል አይሄዱም we have discretion we can especially if it's their first time educate them let them know and then give them a break even when I do traffic stop unless it's very egregious ኢንሹራንስ ከሌለው ዋን ዌይ ድራይቨር ድራይቪንግ ላይሰንስ ከሌላቸው ምናምን ካልሆነ ያኔ ኦኬ አሁን ብዙ ነገር ፓይልድ አፕ ሆነ ትኬት ተሰጣለሁኝ ግን አንድ ነገር ሮንግ ዌይ ድራይቨር አሁን የሆነች አሮጊት መቼለት ድራይቭ እያደረገች ነበር the wrong way ተሳስታ ነው I pulled her over it's unsafe ብዬ ነገርኳት because መኪናም ትገጭ ትችላለች ሌላው ሰም hurt ማድረግ educate አደረኳት ለቀቋት like I said we have discretion እና አበሻውንም 30 day እንትን ትራስፓስ ተሰጠው በቃ ሄደ ሌላስ መቼም ብዙ ኢትዮጵያኖች ያሉት በጣም ብዙ definitely yeah እንደው ያዘንሽው ምናምን በጣም በተለይ ደግሞ ልጆች ሆነው ምናምን በተለይ እንደዚህ arrest የማደርጋቸው አሉ ማዝነው to be honest addiction is real እና drug addict ምናምን አሉ alcohol drugs ከሱ ጋር ያዘሽ ምን ትያለሽ በመላው አሜሪካ ለሚገኙ ኢትዮጵያኖች በተለይ ነው ያንግ ጄኔሬሽን እንዲሁም ደግሞ አዲስ የሚመጡት አንቺ ሙያ ውስጥ አለሽ ያንቺ ደግሞ ያለፍሽበት ኤክስፒሪየንስ አለ ከዛ ጋር ያዘሽ ምን ትመክሪያቸዋለሽ as far as addiction በጣም resource አለ it's all about accepting resources the young generation ግን once you're an addict it's very hard to accept አድርጎ ገብቶ ራሳቸውን help ለማድረግና I would say to the family always support them and try to understand አንድ ነገር ላይ addict ሲሆን ቀላል ነገር አይደለም እነሱ there is a reason why እዛ situation ላይ የደረሱበት there's some sort of trauma and it's not like somebody just gets up and say today I'm going to decide to try alcohol fentanyl or any other drug heroin there is a reason behind it they obviously need some help it's just being able to be understanding and being able to listen and being there to guide them through the treatment la ፋሚሊዎች እኛ ደግሞ እንደምታውቂው ብዙ አገር አቋርጠን የመጣ ነው የተሻለ ኑሮ እንኖራለን ብለን የመጣ ነውና ለስታየው እንደው አጋጥሞሽ በተለይ ደግሞ ያንግ ጄኔሬሽን በሆነ ነገር ይዘሻቸው ያጋጥሞሽ ፋሚሊዎቻቸው ደግሞ ፋሚሊዎቻቸው ያዘኑበት ያለቀሱበት እንደዛ አልነበረም ኤክስፔክት ያረግ ልጃችን ያመጣ ነው እንደዚህ ምናምን ብለው ያይሻቸው ነገር የለም ከዛም ደግሞ አያዘሽ ደግሞ እስቲ ኢን ጀነራል በእንደዚህ በአንቺ ሙያ ውስጥ መግባት ለሚፈልጉ አዲስ ደግሞ ለሚመጡ አሜሪካ ያው ሲታሰብ እንግዲህ እንደዚህ እንደምናስባት ቀደም እንዳልሽው ዛፍ ላይ ብር የሚጨመደድበት ምናምን አይደለምና ጠቅላላ አድርገሽ አዲስ ለሚመጡት ምንድነው ኤክስፔክት አድርገው መምጣት የሌለባቸውና ካንቺ ተሞክሮ ምን ይማራሉ mental illness መናገር ትንሽ ፈልጋለሁ since we're covering about addiction sometimes mentally ill ሲሆኑም they try to self medicate with drugs and alcohol and so on I know የኛሰዎች ምን ጎድሎባችሁ ነው እንዲመቶኑት ምናምን እንደዛ ከማለት treatment counseling be open to taking those direction especially ለትልቅ ሰዎች ነው ማለት open minded መሆን አለብን እነሱ ያለፉበትን እኛ ኤክስፒሪየንስ አናደርገው like I said እናት ነኝና አሁን ትልቋን ልጄን እሷ generation experience ያደረጉትን የኔ generation experience different generation ስለሆኑ open minded እንድንሆን ነው as a family as a whole as a community to help people even to help your children because there's a lot of suicide within our community sometimes society ምን ይለናል
you know and አናወራው ሰው ምን ይለኛል እነ ከሌ ቢሰሙ እነ ከሌ ቢያዩ ምናምን ሌላ ውጪ ያለውን ነው ሰው worry የሚያደርጉት ግን truly you have to be honest with yourself and say yep this is happening to my family how can I help my children where should I go find resources and seeking help is ትንሽነት አይደለም you know therapy ምናምን counseling as a family ራሱ divorce አለ ብዙ ነገሮች impact የሚያደርጉ children እኔና ባሌን እንትን እዚህ ላይ የሆነውና impact ያደርጉም our children ብለን ማለት አንችልም እና እሱን ለማለት ፈልጌ ነው about addiction ስላስተዳደግም ትንሽ ነገር ወይ አንቺ እናት ነሽ ሚስት ነሽ እንዴት ነው ልጆችን ማሳደግ ያለብን እንዳልሽው አንቺ ደግሞ ፊዚካልም ያየሽው ነገር አለ definitely pressure አለ ማድረግ ቅድም እንዳልከው እኛ ሁሉ ጊዜ ዶክተር ነው የምንሆነው ኢንጂነር ነው የምንሆነው ነርሲንግ ምናምን ፑሽ እናደርጋለን ልጆቻችን maybe they don't want to do that maybe they want to be a musician maybe they want to be a social worker and to be honest any Ethiopiawi side in any field I'm so proud of them because that's what they follow their dream that's what they want to do and they're there and we should always push our children for እንደዛ የፈለጋችሁትን ሆኑ አሁን ትምህርት I know we value education so much which I do too myself but some children don't want to go to school we have to be able to accept that ቁጭ በሉ ቤት ቁጭ በሉ ብቻ you know pressure አለ ማድረግ ልጆቻችን you know ተምራችሁ ወልዳችሁ አግብታችሁ ምናምን set guide ነው የሚፈልጉት የኛ ፋሚሊዎች አይደል like Ethiopians and እሱን ለቀቅ አድርገው እስቲ let them live their life ነው መለዋል do you have children yes I do okay. Three of them, okay. Yeah, ልክ ነሽ activities ራሱ ትምህርት ቤት የሚፈልጉትን ነው እንጂ ሰፖርት ማድረግ ያለብን አንተ እግር ኳስ ተጫዋች ነው የምትሆነው ብለን የኛን ድሪም እነሱ ላይ ዳምፕ ማድረግ የለብንም ባይ ነኝ as far as raising family እና ልጆቻችሁ ፍሪ ሆነው እንዲያድጉ ነው ምኞቴ እኔ I'm a very free spirit ነኝና አያቴም ሁሉ ጊዜ ተዋት የፈለገችውን ትደንስ እያለች ነው ያሳደገች ምን አሉ አያትሽ ፖሊስ ሞንሽን ሲሰሙ የኔ ጀግና አረ አገርሽን መተሽ እንደው ምናምን ትንሽ ታገለግይናል no she was so proud of me but she was my main supporter የፈለኩትን እንዳደርግ ነው you know back in the days I remember በረንዳ ላይ ሙዚቃ በትልቅ boom box ከፍቼ Whitney Houston ምንድነው እዛ ላይ ጀመርሽ አሜሪካ ላይ ስትሆን no you know it's like let them be free let them follow their dreams አዩሽ ግን እንደዚህ በዩኒፎርም ነሽ ምናምን yes definitely yes ባካል in physical አዩሽ this photo yeah በፎቶ ደግና እኔ ልጅ ምናምን እንዲህ ያሳደግኩሽ ምናምን አሉ of course ኢትዮጵያ ሄድሽሳቸው ያረፉ ጊዜ yep ፖሊስ ኮንሽ በኋላ ሄድሽው yeah ምን አየሽ ኢትዮጵያና እዚህ ያለው ፖሊስ እዚህ ኢትዮጵያ ያሉት ፖሊሶች ከናንተ ምን ይማራሉ አይ ኖ ያቅም ጉዳይ ምናምን እንዳለ ሆኖ ግን ቤዚክ ሆነ ነገሮች treat people like humans I would say that for the police in Ethiopia I actually saw a police station Ethiopia ሄድሽ እና የመጀመሪያ በር ላይ ያለው ሰውዬ በጣም ናይስ ነበር ፖሊስ ነው I showed him ፖሊስ ነኝ አሜሪካ ውስጥ እዚህ የእናንተን ማየት ፈልጋለሁኝ ብዬ ገባሁኝ I think sergeant ሆኖ መሰለኝ ወደ ውስጥ ስትገባ እንስር ቤትም ነገር አለ ሰዎች ማን ለማየት መጣሽ ነው ምናምን አሉኝ I was like no I just want to see how things are ran down here you know I'm a police in the US so like what ብሎ አመናጭቀው going ነው ያስወጡኝና ያክስቴ ባለፈር ያጎቴ ወሰደኝ እና እየሳቀብኝ ነበር I just wanted to see how things run over there right simply just treat people like human መታየቸው ነገሮች አሉ በሪስፔክት ሰውን ትሬት ካደረጋችሁ ብዙ ነገር accomplish ይደረጋል
የምታያቸው ነገሮች አሉ ሶሻል ሚዲያ ላይ ምናምን እንደዚህ ብዙ ጊዜ ይዘዋወራሉ እዛ ላይ የምናያቸው የሆነ ቫዮሌሽን አይ ነው ፖሊሶች ያው እንደምናውቀው እንደዚህ ሀገር አይደለምና ያዘሽበት ስታዩ እንዲህ ማድረግ የለባቸውም እንዴት ሰው ይደበደባል ወይ እንደዚህ ይሆናል ብለሽ so the videos snippets that I've seen is cell phone use ሲደረግ record አታድርጉኝ ምናምን you know here there's people have rights and you have to respect people's right. I don't know how things are ran in Ethiopia, but I can't speak on their profession. I would say treat people with respect as far as law enforcement in Ethiopia. And ሳትጎበኝ መጣሽ አላሳዩኝም አመናጭቀው ነው ያስወጡኝ ወደፊት ግን ያው ይሄን ሚዲያ የሚያዩ በትልልቅ ቦታዎች ያሉ ሰዎች ወደፊት እንደሆነ አጋጣሚዎች ኢትዮጵያ የሚሄዱ ነገር ካለና ካንቺ ኤክስፒሪየንስ የሆነ ነገር መማር እንፈልጋለን የሚሉ ሁሉም ያመሻቹ አዩ I would love to. I mean, you know, there has to be rules and regulation and laws set for the law enforcement there. I don't know how that works back home. Our policy and we have to follow certain policy, you know. And እንደዛ ቢሆን ደስ ይለኛል ያለሽን ነገር የምታውቂው ነው ከትሽን ትንሽ ነገር ሼር ለማድረግ ሌላው ከካሜራ ፎቶ ከማንሳት ቪዲዮ ከመቅረጽ ጋር አሁን በተለይ በቅርብ አካባቢ ከኢትዮጵያ የሚመጡ ሰዎች እንደምሰማው እንደዚህ የሆነ ፐብሊክ ቦታ ላይ መቅረጽ ምናምን ስልካቸውን እስከመቀማት እስከሚከለከል ምናምን ድረስ እንሰማለንና እዚህ ሲያለው ህጉ አሁን ከናንተ ጋር የሆነ ሰው ፐብሊክ ኤሪያ ላይ ወጥቶ በካሜራ ቢቀርጽ ምናምን እስከምን ያህል ሊሚት ነው መቅረጽ የሚችለው የማይከለከልበት የማይከለከልበት ቦታዎች በእናንተ አሁን ህግ በማስከበር ቦታ ሪኮርድ ማድረግ መብታቸው ነው እዚህ ሀገር ግን they have to give us space የኛ ሃንድል እንድናደርገው አሁን እኔ እናንተን እሱ ሪኮርድ ማድረግ ከፈለገ ከበሩ ሪኮርድ ማድረግ ይችላል unless it's a crime scene and there's tape crime scene ከሆነ እዛ ገብተው ሪኮርድ ማድረግ አይችሉም በዲስታንስ ይችላሉ and they have their rights and they have their freedom to do that ምን ከለክላቸው ያለምንም ፈቃድ አሁን ምትዋውን የሆነ ሰው ላይ እንዲመቅረጽ ይችላል ማለት ነው ማንንም መቅረጽ ይችላል አትቀርጸኝ ብለስ አልችልም You can say that to them, but anybody can record us, yeah. Wow. ሰምታችኋል anybody can record you ዛኛ ሜዳ እየደስንቀርጽ እንዳትቀርጸኝ ምናምን እንዳታስገባኝ ምናምን የምትሉ ሰምታችኋል yeah you know you want to respect people's privacy like for the general public right especially ልጆች ያሉበት we don't want to exploit them and put them on media that's unnecessary respect ማድረግ አለብን እውነት ነው እውነት ነው again as far as law enforcement የትም record ማድረግ ይችላሉ again if there is a crime scene and you're not allowed to pass that outside ሆነ record ማድረግ ትችላለህ wow okay ፖሊስነት ለመወጣን ትንሽ ደግሞ ወሬዳው ነገር እንጫወት ከዛ ፊት ግን እዚህ ጋር አሁን የተሸከምሻቸው ነገሮች ሁሉ 25 ፓውንድ ነው አልሻቸው I would say about 25 pound every single day 25 pound ምንድናቸው ግን አሁን በአብዛኛው ሁሉም ወጣ ግዴታ ናቸው ሁሉም እነዚህ ነገር መሸከም yes so I can hey radio on hey magazine extra magazine for my weapon magazine እንትን ውስጥ የሚገባ ነው ሽጉጥ ውስጥ bullet bullet yeah hey camera and every time we have contact with an individual አሁን አንተን ባስቆመ ማለት ነው I have to activate that call it out on the radio and say okay so and so person stop is the location ከዛም ሪኮርድ ያደርጋል every conversation ከዛ አውቶማቲካሊ ይሆናል ወይስ አንቺ ከዚህ የምትጫኙ ነገር in case በትረሹስ አረሳም ስራዬ ነው አረሳም you know በጣም practice እናደርጋለን that's the first thing you have to do in any call because again ይሄንን የምናደርገው so people request ያደርጉ የምናደርገውን ዶክመንት ያደርጋል ይሄንን እንዴት ነው ሰው ምናናገረው ዩዝ ፎርስም ስናደርግ እንዴት ነው ዩዝ ያደረጉት ትሬን በተደረጉበት ነው ወይ ያውሉ አለ ያ ኦፍ ዲቲ ስቶይ ግን አሁን ይሄን ስታውልቂው ቀለል የማለቱ ነገር ስሜቱ አለ ወይስ ኦሬዲ ለምደሽዋል እኔ my body I think ለምዶታል so yeah and I'm used to it በጣም አሪፍ አምስት አመት 7 ወር ይሄንን ካሪ ካደረኩኝ ያ
7 ምን ያህል ቀን ሰራችሁ በሳምንት? So rotation ነው ያለን 5 ቀን እንሰራለን ከዛም 2 ቀን ኦፍ ነን 3 ቀን እንሰራለን ከዛም 4 ቀን ኦፍ ነን so እኔ አሁን middle shift ነው የምሰራው 3 to 1 ነው ምንድነው አሁን የእናንተ ሙያ ጋር ያለው ጥሩ ቤኔፊቱ ምንድነው እንትኑን አወራን እስቲ ደግሞ አሁን ቤኔፊቱ ፖሊስ ሚኮን ያለው ቤኔፊት ምንድናቸው የሚለውን ደግሞ ሲኒ So they do have great retirement plans. They don't? They do. They do. Okay. They do. Yeah. The good benefits no not already. The retirement plan is good. Health insurance is very good. Competitive pay no. On transit is the highest paid, I believe. Compared to the city officers or like suburb officers, of course they get paid more, but if you ever consider working for Metro Police, we do have great benefits. And also we have a CSO program, it's Community Service Officer program. They pay for your tuition, law enforcement and let's say you have a degree in communication and you want to pursue law enforcement. For you to be able to complete the law enforcement certification, the hands-on training, theory, while you're working alongside with the police officer that is licensed, which gives you an opportunity to shadow what the job requires. And now there's I believe 3 years commitment, but that's another opportunity for the younger generation that want to join law enforcement. ባልሆንኩስ ፖሊስ የሚያስብልስ ነገር ሁለቱንም እንግዲህ አጣጥመን እንድናልፈው ማለት ነው ጥሩ ቤኔፊት አለው ጥሩ ነገር አለው እንደው ባልሆንስ የሚያስብል ነገር አለው Again, like I said, the hours are very demanding, right? በተለይ አዲስ ሆነ hire ስትሆን you usually get the senior officers pick የሚያደርጉትን hours ነው ቀን አይደለም የምትሰራው የሌሊቱ shift ሊሆን ይችላል then you have to be able to balance that with your family እሱ አለ it's mentally and physically demanding as well and you have to be mentally ready. Okay, so ማወቅ ነገር ጥሩ ነው the job is doable, you'll get through it. Welcome. ስለ ፋሚሊ ደግሞ እናውራ እስቲ. Okay. I'm married. Yeah. Actually, Dila's owner is the one that catered my wedding. Oh, ሰርግሽን. ነው እንዴ? Yes. በቃ ብዙ ሳልዳራችሁ ሰው የለም እዚህ. Yeah, she did an amazing job. Everything was good. I have 2 girls. ስንት ዓመት ናቸው? 18 እና 8. 18? Yeah. ዋው. ጥሩ ጊዜ ነው የጀመርሽው. 23 ነበርኩኝ የመጀመሪያውን ሰው. Wow. Yeah. And my husband is a deputy for Hennepin County. እዚህ? Yeah. Hennepin County. ኢትዮጵያ ነው? No, he's a white American. Okay. እዚህ ነው በሙያ ላይ ነው የተገናኛችሁት ወይስ? Yep, so we met at the jail at Hennepin County. Oh, no. The jail love, right? That's where we met. ስራ ላይ ያላችሁ? Yes. Now, ቆይ ውሾቼንም መርሳት የለብኝም እንዴ እኔም እኮ አለች እና አለች እስቲ I have 2 dogs that drive me crazy. I have a golden doodle. Those are family members as well. ምግብ ኩክ ታደርጊያለሽ? Oh, yes, definitely. 12 ዓመት ነው የጣሽው? ምን እንዴት በዛ ላይ ተማርሽው ያኔ ሊሴ ምናምን ነው? Yes, I agree. ደግሞ አያት ስታሳድግ she doesn't want you to be in the kitchen እሳት አጠገብ እንድትሆን ምናምን እና ግን sometimes life teaches you ራስህን ስታሳድግ my teenage years ለራሴ ኩክ ማድረግ የለመድኩበት ጊዜ ነው እና I think አይደለም I know በደንብ ኩክ ነው የማደርገው። ዶሮ ሰራልሽ? Of course. ግን ጥለሽ ምናምን ተጣጣይ አይደለም ያልተገነጣጠለውን ብቻ ትሰ Of course. ምንድነው ያንቺ በጣም ፌቨራይት ዲሽ? ሽሮ እንቁላል ያለው ልጆች ይበላሉ? እንጀራ በደንብ ምናምን በጣም ነው የሚወዱት ሽሮ በእንቁላል። ሙዚቃስ ትሰሚያለሽ? የኢትዮጵያ ሙዚቃ? አይ እሱን እኔ የለም ምንም አሰሚ አንዳንዴ እሺን አሁን ሰማለው ትሰሚያለሽ ቢባል የማን በል እንትናን በጣም ነው የምወደው አገሬን በጣም ስለምወዳት ኪያ አብዱ ታውቂያለሽ long time ago ዱከም መጥቶ
Yeah, a long time ago now soon. Again, I admire him. I love Mercato. Yeah, Mercato Safari. Mercato Safari. Yeah. Chilla tbay. Anything Ethiopia የሚል ዘፈን እወዳለሁ። አገሬን እወዳታለሁ. Of course, Yeah. ወደፊት የመግባት ሐሳብ አለሽ ጠቅላለሽ? እዛ ለምን? Absolutely not. Why not? I mean, ሄጄ ቪዚት ማድረግ yes, ግን ሄዶ ለመኖር ነው። ቤተሰብ ልጆች ምናምን ሄደው ያውቃሉ? ወስደሻቸው ታውቂያለሽ? ትልቋን ልጄን ወስጃታለሁኝ። 2015 we had a family reunion. ሁላችንም ሄድን አያቴን ለማየት and it was very nice. It gave us time to be together as a family. አያቴን በጣም ደስ ያላት ጊዜ ነበረ። ብዙ grandchildren አላትና እሱ አሪፍ ነገር ነው። አንደኛ ያው እንዳልሽው እዚህ እንኳን እናንተ ያላችሁበት ቦታ ኮሚኒቲው ሰፋ ያለ ቢሆንም ኢትዮጵያ ያለው ደግሞ አስተዳደጋችንን የነበርንበትን አይተው መምጣታቸው ትንሽ የሆነ ነገር ይቀይርባቸው ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። በጣም አሪፍ ጨዋታ ነበረን። እንግዲህ በመጨረሻ እያጠቃለልን ነው። የኔንም ያለኝ ነገር ሼር አደርጋለሁ ብለሽ እዚህ ድረስ አስቸግረንሽ የተገኘሽው ስለተቀበልሽ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ከዛ በፊት ግን አንቺ ቀረ የምትይው ማመስገን የምትፈልጊያቸው ሰዎች ካሉ ጠቅላላ አድርገሽ በደንብ ሰፋ አድርገሽ አንድ 5 ደቂቃ በይኝ። I want to say that it's very important to take care of our mental health and ይሄ ለሁሉም not just for law enforcement አይደለም። again ቅድም እንዳልኩ ብዙ ሰው educate እንዳደርግ ነው የሚፈልጉት about suicide that happens within our community. the younger generation ብቻ ሳይሆን ትልቁ እኛም ራሳችን ትላልቆችም ሰዎች we have to maintain a healthy mental health. Being as a mom, I wanted to say that, and taking care of ourselves, building our health today for the future, so we're not going to be 65 with the walker and diabetes ምናምን ያነታክ ስለሚያደርገን አሁን ቴክ ኬር ማድረግ አለብን ራሳችንን ለማለት ብዬ ነው። ብዙ ሱሳይድ ይሰማል። በተለይ አሁን በጣም የሰፋ ያለ ነገር በጣም አሳሳቢ ደረጃ ላይ እየደረሰን ነው። በተለይም ደግሞ ጥሩ ኑሮ ያላቸው ሰዎች ወጣቶችም ሆነው በቃ ጥሩ የሆነ ስኬት ላይ ደርሳል የምታዩ ሰዎች እንደዚህ አይነት ሀፕን አድርጎ ሰማያለሽ በእኛም አካባቢ ምናምንና ያጋጠመሻል እንደው በሱ ላይም ትንሽ ከምን የተነሳ ነው ምንድነው ምናስብ ሄዳችሁ የምታዩቸው ነገር ስላሉ ማለት ነው። ስለዚህ ዜና ላይ የሚሰማው ነው usually especially teenagers ምናምን the ultimate ራሳቸውን ላይፍ የሚወስዱት let's just be supportive and address the issue ለማለት እፈልጋለሁኝ እና personally happen ሆኖብኝ አይደለም it's just that it's something that we see on social media within our community suicide ሲሆን cover ነው የሚደረገው they don't want to talk about it instead of doing that maybe having an open communication will help our community grow in that vicinity versus just trying to cover it up and say something happened ከማለት because educational ነው የሚሆነው it's unfortunate አንድ ሰው ሲሞት ከዛ ምን እንማር ማለት አለብን in every event ምን እንማረው ነገር አለ የኔስ ፋሚሊ እንዴት ነው how are you simple questions እንደዛ መጠየቅ አለብን genuine ሆነ ማለት ነው especially ልጆች ካላችሁ of course you have to do your due diligence to check in that's all I wanted to say about taking care of our mental health and our health and overall because I love working out. Thank you. ከዛ ፊትስ ምን ያዝናናሻል? ቫኬሽን ምናምን ብዙ የመሄድ ነገር አለ? I do. I travel. I have girls trip ከጓደኞቼ ጋር የሚሄደው ከፋሚሊ ጋር ደግሞ like spring break. It's ከፍሬንዶች ጋር ከፋሚሊ ጋር ለብቻ ነው የሚሄድበት ከፍሬንዶች ጋር ቬጋስ ምናምን Vegas አይደለም we go out of the country to be honest. So we've been like to Thailand, Costa Rica. Our next trip is Morocco ነው የምንሄደው. Wow, once a year ትሄዳላችሁ? Wow. To two of my girlfriends and we just explore and learn different cultures and embrace that diversity. I find that very helpful. ኢትዮጵያኖች ናቸው ጓደኞች? ኤርትራዊና ኢትዮጵያዊ ከነሱ ጋር ነው መዞሪው? It's called vacation. Yeah, vacation. Yeah, and
I love comedy. Comedy show. Okay. ሰውን ማሳቅ ደስ ይለኛል። ሰውን ባይስቅ ራሴ እየሳትኩኝ ኮሜዲ you know sometimes የኔ ጆክ ለነሱ ፋኒ ላይሆን ይችላል ግን እኔ ስታሳቀኝ ድረስ that's all that matters. በጣም ኤክሰርሳይዝ ታደርጊያለሽ? ብዙ ጊዜ ጂም ላይ ምናምን ትታያለሽ? Yep. ለዛ ነው ያልኩት we have to take care of ourselves today. You know sometimes ራሴን የምለው when I was in my 20s ይሄን ሁሉ ባክ ኖሮ I would have worked ahead. እውነት ነው. You know እና ለዛ ነው አንተ የምታደርገውን ልጆች መመክ ያደርጋሉ ህፃን ሆነው. You know taking time for yourself, meditating and sitting in quiet. I know it's not normalized in our community meditate ምናምን ማድረግ ግን it's an amazing thing. And I'd like to take any opportunity to thank my grandma. በሷ ጸሎት ነው እዚህ የደረስኩትና I love my grandma. እሷ ናት ያሳደገችኝ ሁልጊዜ ሰፖርት ያደረገችኝ. She's never doubted that I'm not going to be able to do anything. እና I thank you. Heaven ያለችው I know for sure. And now family came, of course, for supporting me because you need a lot of support, especially when you're going through the academy, trains to dereg. Sometimes የደከመ ጊዜ ራሱ ሰፖርት የሚያደርጉኝ ፋሚሊዎቼን እና ጓደኞቼን I want to thank them and thank you for giving me this opportunity. Of course. And one last thing I want to say is for the younger generation that want to be in law enforcement, if that fills your cup, you want to serve, or maybe some event happened in your life that led you in this direction or in the criminal justice direction, come on over. Transit is always hiring. እሱን ለማለት ፈልጋለሁ. There is great benefit. It's not easy. It's doable, right? So ቀላል ነው ብዬ ሰውን እንትን ማለት አልፈልግም ግን ማንም የሚያደርገው it's a skill set. Of course, it's a skill set you learn. ሰውን ማናገር ስተቻላችሁ ድረስ ስራው ቀላል ነው. አሁን ይሄን ቪዲዮ የሚያዩት በተለይ እንዳልሽው በጣም ያንግ ጄኔሬሽኖች አንዳንድ መረጃዎች ማግኘት ቢፈልጉ አንቺን ማግኘት ቢፈልጉ ጥያቄዎች ምናምን ቢኖራቸው ምን ማድረግ እንዳለባቸው የሚያገኙሽ ነገር አለ like emails or yeah you know I'm glad you said that በተለይ ቲክቶክ ላይ ብዙ የሚጽፉልኝ አሉ እንዴት ነው ፖሊስ መሆን ነው የምንፈልገው ግን different state ነው different state have different process for law enforcement እና የሱን ሪሰርች አድርጉ እንደዚህ ነው ማድረግ ያለባችሁ ብዬ መሰጅ አደርጋቸዋለሁ if that's what they're interested in. Usually there is the local police requirement ምናምን እሱን ራሱ አሁን ስልካችን ላይ any information በእጃችን ነው ያለውና ጉግል በማድረግ የሚገኝ ነገር ነው support system ደግሞ ከፈለጋችሁ as you're going through the academy ትምህርት ቤት ውስጥ I am here I'm available እኔ ደስ ነው የሚለኝ anybody ከኢትዮጵያ community or Somali community any community በተለይ ሴቶች ሲሆኑ I'm here ለማለት በምን ያገኙሽ በምን በኢሜል again social media ታይተዋል አይደል social media ትጠቀሚያለሽ and now you know I could be a support system a mentor በጣም ጥሩ እንግዲህ ዲስክሪፕሽን ላይ ኢሜል አድራሻው እናስቀምጣለን ኢንፎርሜሽን መረጃዎች ማግኘት የምትፈልጉ በሷ ማውስት ያለፈችበትን እየሰራች ያለችበትን የተለያየ ነገሮች ዕውቀት ጨበጥ ነገር ማግኘት የምትፈልጉ ሰዎች ካላችሁ በኢሜል አድራሻው ማግኘት ትችላላችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ በጣም እንግዲህ ይሄ ለኮሚኒቲያችን በጣም ጠቃሚ ነገር ነው ብዬ አስባለሁ ኦፍ ኮርስ ነው ብዙ ተመልካቾች ያዩታል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ ስለሰጠሽን ነገር እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ thank you ዛሬ ባርክሽ አብሮኒ ባርከን ክብራትና ክብራት ከሄላ ጋር በሚኒስታ የነበረን ቆይታ ይሄን ይመስላል እጅግ በጣም ደስ የሚል ፕሮግራም ነበር እንግዲህ ብዙዎች ከዚህ ፕሮግራም ብዙ ነገር ተማራላችሁ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ በሌላ ፕሮግራም እስከምንገናኝ ባላችሁበት ቸር ሰንብቱ ሁሌም እንደምንለው ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰቡን አሳድጉን ሰብስክራይብ አድርጉ በሌላ ጊዜ ደግሞ ስንመለስ እናገኝሻለን ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ እንዲሁም ደግሞ ዋሽንግተን ዲሲ እና አካባቢ ከመጣሽ ዌልካም ኤኒ ታይም ሳታገኝን እንዳትመለሽ እሺ alright አመሰግናለሁ thank you ኦፊሰር ሳሉት
ሸራተን አዲስ ሆቴል አጠገብ ወዳጅነት ፓርክ ፊት ለፊት ቤት ቢኖረኝ ብለው ተመኝተው ያውቃሉ? የባራ ፕሮፐርቲ በከፍተኛ ጥራትና ፍጥነት እየገነባ ባለው ውብ መንደር ለ50 ቤቶች ብቻ የወጣ ታላቅ ቅናሽ አዘጋጅቶ እየጠበቃችሁ ነው። ከባለ 1 እስከ ባለ 4 መኝታ ቤቶች ያሉን ሲሆን በ10% ቅድመ ክፍያ ከ852,000 ብር ጀምሮ የቤት ባለቤት ይሆኑ። እርሶም በሚመኙት ቅንጡ መንደር ውስጥ በኢትዮጵያ የመጀመሪያ የሆነው የቤት ውስጥ የበረዶ ላይ መንሸራተቻ፣ የእግር ኳስ፣ የቅርጫት ኳስ ሜዳዎች እንዲሁም 2 የመዋኛ ገንዳዎችን ይዟል። ቤት ሳይሆን መኖሪያዎትን ይዙ። ለበለጠ መረጃ በቀጥታ ወይም በዋትስአፕ ይደውሉልን።